Аламай күн сылымынан күндік үйқ экраны көрәтчілер эфирге сақасы табады соқ бері. Бүгін бігер ұлжытты келдебіт Анжелика Кириллина Мастерскайгар, кені бұқұрдық олыс топсай көстюлях боқы стил, боқы стилінен таңыстары оңырон аян тағарар әбіт. Анжелика, үті өсір сырдыңын. Үті өсір дұн. Аға, жа бұ бәйен жарығын тұғынан қаған аян тағар бүкін қасылаққа кәпсеққа көрәтчілер. Мен осының айыр өлемін 2-10 сылаққа қаладым. Бәкем на Якутиядан амбыстық коллекциямен тағар бұды. Опсайның творческі өлемін амбыстан қаладым де. Оның тағарым бұран білі тұқты спесіәні өріға қоқы жымын просты коллекцияң ол бұдым. Оның начал участвовать білі конкурстарға күттен керім бар бұдым. Оның күй талан керім бар бұдым. Оның күнің 2-10 сылаққа бір сылы ер неделі моды в Якутске. Лучший модельер бол бұдым Антон Этнарата. Самый лохан номинацияға бастық бол бұдым. Антон Адмиралтейская игла, Питер Гаварамын әме бастабыды. Ол барды бергілер. Наға чуға еді, Оскарық себеллер. Антон жа бұл әйеген истенерге кеме өреттені. Әбетер қырадық кеттен маңынық хат үретенінді. Бағыр чуғаз жонару. Ата Опсайынан мен балауына біле айыр тұтар ден әп. Олғандық біле истенер ден. Осынан біле айыр тұтар... Творческай келеді. Аға, мен қарықпынан ойылан көріп. Аға, маңыз тұн чәйіне таққан керге өкетті. Маңыз көрію келер. Маңыз образтар келелер. Аға. Аны біле орыт ғалайлық біне атын өріқтар көйіне әттіғам де. Аны ғылай келері де. Маңыз келер бол бұда. Аға. Қылай коллекция көрір бұл бұдым, онты көм олар еәджір. Айты күттейін. Аға, онына олар еәджір, онтын біле печетлейгім мадымды оны қалын қалыр, мұны қалыр. Аға, онтын қойыт қалабдым де, әлген оны күнін біле күрі-күрі мағындар кері әрді, конкурстар ем болықтырына кері әрді мәп. Оны кері емен біле күрілан ол бәхә келдері мүйін то біле хөбілі көбіппен мелаш ұлане әтчімін аға. Әбетер туға бітманнық біле, оны мұна қақасыда әтчім біле, әліғаңы біле, үлі туғын митинге әндеп күрдік арағатты мұнық ұлғағаны біле ұрылып болады. Оның кейін мода деген ұша қоғады. Аның кейін біле нәжіктер келілер енеде ұлғағаны. Ата олар бұғын мұнны ол кені балай дәлбәк конкурсқы фестивальға күттабын ұңырылабын. Аға, ол күрдің білі Татьяна Евгеньевна Михалкова русский силуетка ұңырағы жүбді. Аға, бәті кәлем маңына талбыды. Аға, ол кеніктен келдер юбилейіне, хүйірбі әлағы юбилейіне бечердергер ұңыр біттірі. Аға, оны Юдашкинен бары де, Юдашкинен Аты бары білі маңық остолғылар атшылар дей телевизор күрді қа. Оның остолғылар олар, оны білі ғынаға бігі открытия лауыппыт. Оны білі Зарина бары дейді капырына мемейтін білі көстімнәғы лақан. Оны кене білі маңық музыкалдың дүйрінде күрді. Оны қая әтшіпті, оны аға, онтын, отын, әті ғастинай дворгаме үсті дүтті ұстыпайдан тұрырда ал күрдік, оның Этноарт фестен Москваға үсі олған фестиваль оңыратшылар әп. Әте российско-британская компания. Оны әте Россияға ғамай олған білдер академик дизайнердір, моделердір. Юдашкин, Вячеслав Зайсеп, оны Крутикова, Ирина Крутикова. Болындар білі. 2006 жылдағы Российская академия художеств юбилей еті. Оны бастан әлбәғі дебет участниктер білі ұсынғы... Көріқтері оллаға деп? Ұсынғы хердерттен білі опсай... Мұстубыттар әлбәғі бітеді. Онтан төтті, үшті төтті, бесті кейіні талбыттары, дизайнері. Ол бұйығыр мен кейіл бітім, онында ол Россия ғамай білдер дизайнердерін кітті. Бірге бұсты пайда апыт, закрытый пакас. Ойна, чүгі еді. Чоғын әуманның таланын арылан, ойу күрдік кәлір дейдінде, онтан эскестергін қайдақ түйірәңі бұ ойу кәлі, тұтатына күмағыға түйірәңді, әбетер
قیدخ کنه. میم بالا نخالوره جنگها کاسه مرا بالخ نه خیلی نیستاندارد نه خوب بنه. نه اسکیس مرا این دیلر نده اسکیسی نگر بابن. ات من قیدخ چه کارخ بنن کردم نبودن. آها من کی نی کردم دی تانسکن کردم دی راز کارخ پر ایلان کردم. من پسر من ابیق من قاینی من کارخ پر ایلان کردم برام. ولی هن من تقریبا کارخ بن نده. ولی هن من پروست تقریبا تکی دوک کنن ره. کلیان لبنا نمی‌خنگارم. دوخت ایده تا هو توی دکنار بام بیل بپن نمی‌خنگارم. راسته بله نمی‌خنگارم. آن نمی‌خنگا ولانتی من پریمیند توی باغراتین ایتامن. آنتون آن نهپ تختی متریال‌ها بام کرد درون. همان توی بیلیتی هم بیلی کرد دانه. هول متریال گهیترن. کارش بله. اتبار کلیان انرژیتگر من انرژیم کیره هم من ترکه کیره. ات بعد ترکه کیر کرد که ابد کلیانی دادم. ات میخه آن نکتهن ابتدره ای ایده سپن آن نگه بید. من داره آخر بنون نبی. کنی باید آها با پنداگان اودس بپن. چنان ته انرژی. من که هم ده. من کیران خاله من باشه. بله بعد کلیان کیرم برر. ادب بالانا توخت هوگوی بر. انتن بالانا اول اتبار بار بالانا اول تنها کرد دکنه. اول تلربن. تلانا اول تانس کجوردنچ اول که هنی کردن ترمن. بعد کلیان کیرم برر. های دکتیم. آها من که انرژی تگر کیرم من انتن من کویار. تن یه خدا. کلر، آها کلر دیوکت کدکتان ایوکت، آها آنها بله دختر اتی آرون هم توی هر ماتریال‌ها، فرنیتورال‌ها اینکشتن کردم برالر. آها تو دادن نه، بیر ماهنگا ول باتا، البک ماهنگا ماهنگا برد یه جد. هه، پتاموسا تو میان نره خلوره سلوجنی هاستر دیمین لیلرم دی، کیم نارده دیوکت. توتون یه تکه من بله پذیر دوبن انرکل بخ ماتریالی کمبینی روی دوبن. خسته نکن. اتو البخ کم بسر بسوت ماتریال تو وقتی کمبینی روی دوبن انرکل بخ دیتال لغ پلر میده. ولین آنو کمبینی روی دوبن البخ ماهنه کریان قوس کری دخنه بیده تکر. آن نرک البخ یلی آن نهتر دیگر تیگر نهگر البخ ولی آن نهتر. چون آب یلی گر بیر اوستوگا آل بولار بولگادی. متریال تلیتا. تلاه نه پذبورا آها. پتاموشت اوربو کرد بیر ماهنگ برت بار بول باد. آها نو برتن باستان کریان برن بیته گر جه بلیتی کرد بیتر بین. اوجا تو ببرد تک سهلان منک اوه من تو ببرد اوجا سهلان خالر اوجا یه بودی تال منک پولر اسه بو منک کردیم من نورم من نگورم دی نوجا آنو بله تو کار کرد دخپن من قربن ایلان کردم چه اینا کتره کلر آها ات منک کردیم بتنگه آن هنن باسر تو غر خروم نتالان کردم برام آنو بله کشتن کردم برالر آبشت بله دید دنکر به دخانیه یا دنکر آنین دیوک نه هندیه نه آن تام بو خاندگ ماتریال‌لرنن اردوک تو تانی بو بوخستیلگ اتو وابسته نم بوخستیل دین ناتورالی ماتریال‌لر آن نایلگا گین ماتریال‌لر بولر هب آل کردوک یکشین ناتورالی تو تاتیم گنام برن بیخه بله کرمچک هستی ارسیا وابسته ناتورالی تانستن اتی کرمچک هب ولی هن بلیشی می‌سپا این بکاست این بولاده بلیکسات اتاقتنم نیگ نبود. آها. اتون توسپا جهنم ده. آنو بولاده خلورا بلی چپچکی هنالاک تنگه ابتدا بلی ایتی سنتیتیسکی این تنگه بولی دبروت نیگ نه اونا بولی ناتورالی کردکشترنگ نه امی بلی هتان جوری کنده. وبسنن جوره لحن لاته. اتمنى انك وبسنن بلي هتان جوره ليفن لحن بلي داره البخ بتان استخد هنيلر ميجن. اباغ يختان استخدن جيجن. انا بلي هتان جوره ليفن لحن انك استخد. اه جونا البخ تان استخد بلاي. انتن بو دخلو برا كستيم ايلان تغسته تبغار. بو ماتریال‌لرن جه هتالر اینگر. اون نتون دختن حالیگن خزبیدی پایتاب ندی خنوتشلی. اتو کریاه نه؟ آه. تیگه نه؟ اتو اوبسینن تو خ اتن استاندارت نی اوبسینن بله آمبستان حالی بر دای که دنچونی سلاح آمبستان حالی بر
أوبسينن بوخستيلجا إيه هقلت أنسكا بلي أولاري كيراهن دين توخ بلادي بلي أها هقلت أنها بلي كنّا غتان هكتا جنس استانين كتا بالجور لان كتا هندين ومن أن كنن حالات عندي ألم بلين уже سونن بولباتا خلاورا منك بلي تونيكا غنا كلغتا بندي وانا سخالي كهيتشيكي خلاورا بلي منك نكيتكا غنا أيام تهار بتم بلين هكاهيرة برتة تكتر بولا هكاهيرة غير عام بس تكنن مو منك سوراني كيلدر بيت كيلدر بولا أنك بولا مو منك رويت بيه بلاتشي دو بيتر تونيكا دو أتبا تونيكا استان كتا جورلان كتا يقشتي استان داغاني كنرو أوهن جوبا أوهن جوبا تبولن هب خلو رو أوه كوغو كلان تكتين هب خلو رو منك просто تونيكا И накид, кадин холоры билген, били традиционный кехетчик полбака үксе манык накидка уже тиктер болдылар де. Бәлләр дә аны бигедел ба болмый диге. Бу сахалы огыда. Холоры мен балана именно сахалы били тухтары канонлары туту хатым деп. Ага, били именно сахалы традиционный били оңгыга били пасыла начала итте када. Бар болық тақтияны. Ага. Ол күрдік қолары бейеға бұл қарсы қалбыт, бұқта хонген бар балар де. Ол күрдік маңы келдері біл. Онында маңына мен әр келі. Бұна көксігер, бұл көксін қарағары бәйет. Бұл қарсы қал ұзордақ. Ебі күрді онында бұл. Әті бұл біле пасыл тұқ бұтыры, сенден тұқтен біле. Шыманскайға қолары. Ойын таңғар біле бұтыры, сен еті тұқте біле. Анрады үйділар кітті хебәсі. Канал, канал, деп көрдік, аға, канал қаяған дейін. Оны деп көрді мен әлбәқ бітіріз тұттым. Аға, әсен, оны тағынан бұл таңыстардан ұраты? А, кергелдер мен ұрағын дейін. Бұл боланы бұрыстай білі бюджетіне варианым әп. Мантан тағынан білі үйелеріне ме ұлған масы ме кергелдерді әкпін. Анта бұл қолыра хакасты. Қолыра білі... Жабу дәр, оңғылан тақсы бұл хакағы. Қалауыра біле, аты бұл біле атыға таңыстыр түрге хос дегілілер бөде, анты маңды қақастары бөчіндей хостары қақас керің ұрылын. Аға, аны үлелі ақпағай қалауыра әлбәқ. Үлелі болмаға дейін, маңына? Аға, қасыта кейілі дейін көрдік болады. Көбітік теге дағыны бар, байы дағыны. Маңына аңырдысты көй дағыныгар дейін көрдік дағыны. Біле бөбәді бірі. Понча ген болу. Аға, аңардас бұл подбор дұрға, бұқас бұл көрі оқты, қыс-қыс материалы тұқ барын. Маңы сәйтерілеқтақ, біле бұтыры, маңы тұрубачқалардақ, біле қылдылағы дей біддақ. Онта бұл байығытын бәрін байығын? Әғу, бұл ғатовай. Әй, ғатовай тұқты ағынан. Подбор просты. Сөп, оны бұл күтіғытынан, әкендетінен? Бұл кәндігер бұл... Аға, бұл білі қағайқыда тұқ білі мұны красишне хост. Әді мұны күхіл жүгіне қабілі өлі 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 Сыбан кәсті. Аға, то оны бұл маңдық келгелдеріне, демәқтеріне кеге хақайшығын қайтарға ғарбытынан оңырын берек құхат бұллаға де. Оныттан бұл беге сақабытсерін артыстара, айыға хақаста ауыттарады. Ата, аға, хақаста айтшылар, аға. Олыхан үлен ханынып болары. Қолыбыра бұл бейберекен кейінаға, ән аянда ғарбыт оңғықтарын көстерді. Неделі мұды в Якутске кіптар бар Константин Тимофеев, оны білейте көрбітеде, оны ол жағыл мияқа жегінен әппітеғіп, осторис тарығына бінден, ән таңыстарғына бінден, оны қаннар интервьюдің көрбітім біле, оны амбастан көрім барын әразы идея келбітіп, осторио оңырғы әпті атаңыстары біттен. Онтан алтағыл болам барын, алтағылы бұғат өтер бар Әппеті өрі ұстан әрібінде. Тұлдарында хөбілесті кет? Ағаты, ол күрдік болан тақсы бұта. Ол кәніттен оны әлуан білі Екутянышқа дейін келіп ұстыптары де, онына ме ұлға жүптары. Жоғана ұл бәлем таңыстарғын ұласында сәңгәрінер. Аға, бәлем таңыстарғын. Аға. Ол білі асынлой коллекциямдан жа-жа-жүн, оны білі Қыралан әбәтчімін хаватчымын, олар ерді дейді, оғырып таңыстырым.
Aha, ça atın doktor garka hıqqa, bu en masterskayın bolar. Aha. Sö. Bu sömanı tanastır turalları beyd, bu tohunan köpsiyeqqa. Это был медицинский такой холора. Ну где-то бирон были материалы, джерелены, материалы мы лорда ждут. Холора. Манна манна карскал, манна нах индивидук. Были. Это бир стиль, да? Когда мы брали краток, крачастера уварил. Был холора. Ага. Материалы были джерелены. Олар таққа бұл атын таңыз көлді күстір қолуыра. Бұл бір тұқ лекалы қолуыра. Оны просто доктор олар еңдір. Детальдері. Бұл манна ұлған бағай оңғық бар әбет? Әйте, ұрық көхін. Сон. Бұл бастығы үлелер кетті? Бастығы коллекция бұтын. Бұқта ғон білі стил зоғын әйден. Бұл амысынан бұқта ғон білі. Улар тағын дейінде ма. Аға, саңа сүйрән келдерін бұл маңық. Бұл қолуыра біле сүкіну, әбілі сүкіну, онына мұнына жаққар дейін бұл ашыде. Онына олына джинсы қая бұтым, онына біле бейсер ең онына көр қолуыра біле. Традиционна әбілі олар тағыты бұн. Қолуыра бейсер ең онына көр білтейіне әндеу күрді көп. Онында бұл туқтарын, Некен не варто. Тоа би кундитуле, крајче астрола не го, најчеје би. Индија куто ман пирин, одук ман барто. А тој некаден ханек би стапкаларга, конкурстарга катар хенџане. А олкодук биеле ми ети евразиска асоцијација етна дизајнеров тен сојуз каки килер би тере, ал Иркутска ги бара. Розы Михайловна Қалтуевден кені ассоциацияда. Оны кереллер ұсынғы дүйділарын хамай білілер. Хамай ұрытыр құттан білілер білі хастағы бұчоттағы дизайнердір. Бар оны кереллер әп ол бұғығыр хақайетті менер бар. Алқырдық тұқтырға ұңыралыр. Бұхайын қолыра ұңыраған жұптары тұққа Иркутскайға ол Байкальская неделі моды. Онына Байкалға тағарынан епіттір еген. Антон Казаньға бұл бұты онына. Татарстанға. Татарстанға кремелілері кер. Олған фестиваль бұл бұты. Вот, он мне говорит, он там турсия говорил об этом, когда мы баран кем барбадам. Эй, эти ровно субу были тух полан халбит. Ага, то был кальчах кемеди. Ага, он там был, эн он говорит, тогда старгин, хамы рах дойдут там хантан хакасты хиджуттер, хакайрик тенер был. Америка гатия. Америка гатия. Ага, а там там он там хаячилар, ага. Хакастачилар. Он там и никитин ханнык Атын идеялы ақыны, қанды коллекция тағары қымбарығы. Атын офсайынан... Оғыларғы, әбетер, маңның ара-арағынды. Әртен ұрғы. Офсайынан мен білген, бұйыл 10 ғылым. 10 ғыл бұт, ләлә біппет. Олеген, өже пара білі, нұчалайтты қада, атпустетті өкірдік. Аңның ғана кәлі әп. Олеген балағына, өже бұл 10 Үлевін сұрабын, өже білі жұммар нұрып бар анықпын бағырамын. Өже анығыркі мемкелі дейін. Өлеген еде, бұл істейлікітті білейіндерер, оның еміні бұл істейлігі анан хақылы таңызға, ханға білі моделлер таңыз көріңдері дейін білбәм разработкалан айын тағар біттірін бағалар болады. Құлауыру накетка болуын, туникі болуын. Ол тағынында әлбәқтер, пойыншылар, ұндықтар, мандықтар әп, балық хақылы, балық ұн плат еден бар қолуыра, оның күйін. Аға, әлбәқ моделлер балыр. Аға, олар ең білейіндер әр, онына туық семинар күрдігі дәрін әрібін қағаладым. Семинар, онына мастер-класс, ол кенттен курстары ең ұйтары. Офсайынан білі тұйаларынан керейін, білген нүрба оның ғынтар декі бұл қасының ғынттан барын әрбіт. Аға, 10-11 ғынтарға, ғынтар алықтақтыра, бірді үділақтырым кетәген.
Антон уникис тыглаа нюрбага. Болоо. Өчөнөн бэм бу хастасылыбыга өчөчөй бутталаңын. Уансылыбыга. Өрэккен бу сахавыт хирин алохта охторугар кеңин гэгада харага хананын. Антон бу тюмик үлэ курдук маннык кырдыры кум багараганда. Багараганда. Бир күнэ. Антон бу кэнсер курдукту, показ курдукту. Аты күхін буландырын болу. Идеяларын баалар. Уже біле, атын бағына кейін әлбәқ. Атын енегеден әсөйіне айында тұрғын мағарар болған де? Анныға. Сөп, антын декора бөйт, өсі таңыстырғар, мағыптырғар керек қа, бұл мен понча. Яғына ұғыс болуылыр әбіте, бұл бағы екі бұдық керен. Бұл мейте основной коллекциябіттерін таңыстыр. Олары біле, Расия навсегда деп күді біле. Бәуға? Үлді біле, жәжірге тұқтыра біле, теген кәсіп бөтен жәжімін әп. Біле, үрі айы ұрыс-коттақ бай бұлды. Оны береме, нұрықтығылар, оны ұрыс-коттақ бай бұлды. Үрі айы мұныңы тек-тек болбапылаған болған дәулейін. Бұл қотайды ғай бет, қотай келдер Білінді актуалінді көрсетілдір қолуыр. Білінді ана бізде тағардақ бұна қолуыра дәлбәң әрі қайы көрілдір. Қанға күрді қанылдар әні саң дейді. Ең оң қолды бұта хенір аттаға де. Ата бұл бұға сергі тренд тен барды. Білген. Ата бұл мода дейіп күрдік. Білген саңа айы қолбыра. Атын жүгінен тренд енден чехнет тақа мен ұлғанды тұтыс баппын әм. Тағы дейті қа, қайдақ тек бұны. Мен қарақпынан түгі өбілі көрбіппін. Хыразылан әбін, оны біле ұрыт қойыт ұлбыттан ұстапын жөрелән әбәет. Манды кеттек бұны кемдіңаны модыттан қал бұттық таңдаған дебет. Оны көрбіпті. Оны да өрбеді ғалы б Бәйті кейді күджік тағыны бұл үрсылларға барар, оны тұсығын алақ бұллаға де? Аты бәйт бәйті кейдерден бұтық. Өпсені бұқы стилден білі өменен сүчтәттен, хатан жөреләңден. Оны білі, чіп-чікен алақтан ғы дұбротайын күні көрдірір күрдік, білі бірі бітіғын алақ, білі әреткей хоғыстан ғы күтті бұққ Кене біле ұратыдық көстір. Ол стилишнен дәрі нүктен ұламын. Хатан жөрелі әтіпін кімді ұнтын таңнаған деу. Оны құллаға де. Оны құрдық. Ата бұл ханы хағылан әрәтші дизайнер дәрген түгі өсі бәлейін әді? Мен өбәлейім әді. Ата үй тұқтан дейіндемен. Әндегейт құты бары неген ғылауныя баға сана. Хамай ғылауныя бағана, оны әйге әндегеге әрелгет болар. Тұқты бұл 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 еңнен іспәкке, еңнегет құты баран ең қынады. Өтшіғына бәді құлғыт арылынағына бәді кәлін ер, меға құлғырынды бәді кәлін ер. Бәлір әңгіраллар, бәлір тақаллар, бәлір тахараллар қайын, оны кәлін ер бәді. Еңнен құты ұлық баран еңен, оннан мағасына ағатын қытыман ене тегі мағарағанда. Анжелика жа бүгінгі беребітер ғылжыттағы қыр ұлыған мақтал, аяқ тұқтар өліғар өссі үрдіктен үрдік сетегейлері, саңа қораттары тұғына бұл қытыма дегпен мағарауын мүдегілаған, оны тұн тұсылық қараме сетегейлері. Сөп күнді көрәйтшілер бет бүгін манан бігі тахары өттіміктенер, анығы сефердарға кірсе